Haino hai lamsok phiro nung nan vlog o tini kisa samung nangwi nai Khumulwngo ma phaikha. Hinkhe tao kam rok paibai kha hinkhe kisa salbo tongkho hinkhe, hinkhe ba Khumulwng park o kisa habwi thanglainai hinwi tongo, nai tongdi paiyasak. Sokpaikha tabuk Khumulwng park o, bisingo hablaini tabuk. Nai tongdi norok paiyasak skip khaiyaui. Baisima. Baya, sorry, bajaisi. Khagar phikha o jadu siman. Hambai ma to hambai. Borok khe photo se bujak lai jai. Ai, abo mwchang liya. Abo mwchang lai liya. Liya, abo bai de. Tabuk ni season no berainani rasta o na. Khub kwchang ya, khub kolom ya, khum bo bar bai mani jora. Piya i corona hala. Sa berainai berai phaibai di tabuk ni season rogo no berainani rasta o. Khub kwchang ya, khub kolom ya. Hapheno tini ni weather thik pura satung bo kwrwi, watwi bo kwrwi. Iko omo o bubar se thik wngkha. Kotorma. School ong thike teacher rok twi phai gana phungno. Kwbangma na o yango bo school dress kanjak. Ta khum barmani somoi ya diba naithogo thogo. Bai Kormoti. School rok thai twi hai jak na ta. Tongkho di phlo. Photo bui paikha bono, ang khe bujakna selero, bujakna rok muchungya photo. Photo bujakna muchungya. Pur bini thalika, thaya. Ang saka. Tabuk hwnkhe chwng dol rok tongma phaising thangwi tongo. Borok reels rok khailai tonglaio tabuk. Background sound off khaima rwkha, tamni hinmale borok reels rok khai tonglaio, hwnkhe hinkhe ba bongni gan rok khwnakha hinkhe copyright manjaknai se hinwi off khaima rwkha. Coffee nanglai gana. Chowmein rok rikha kho. Idli khe teisa kuphur kha ta. Khonai rok rong hai da. Coffee kali do, tinta dam nasi. 10 taka, 10 taka. Baikha, chabaikha, tabuk khe nokol sinai. Bang sakana. Nwng coffee rogwi nwngmani bahai wngkha sakhe. Coffee rogwi nwng. Last ni ekdom. Coffee rogwi nwngkha. Mana nwng khe thangkhe khe. Thangkhe khe. Hwnkhe bang sakha. Cake le. Ai, tang chai tong phun. Nokol khe ta khanang bai. Nokol sinai tabuk, nokol thanani. Tuition rok tong sari ko. Tuition le tei sok nang samo botang jak ya. Coffee nungwi mai sok tong. Nung khe bohok pung paisi nung thango. Tam sa chakhumra hai. Chakhumra bubar ka hai. Oi mo uko full kopi. Ha? Mo tam sa full kopi hai. Om full kopi nung na. He da. Ba naithok suka bo. O kwnwi no naithogo. Je sini norok kisa comment khai sabai di mo tam khum. Ba gulap kaham tongna. Bong swngnai da bong tamo. Ago, pura school khai tongjago. Ba tini belai no school ni student rok bango na. Amtwi sorai phaimani rok na a bisingtwi. Nokho sinai tabuk. Der suka nogo thanani. Hotate phaimani rok ba. Doti joma rwbaya, kagoj doti joma rwbaya hwnkhe. Ma bolak. O yang twi thangma, o yang twi ya. Phari jen. Ai twi okhormano. Iyo khum twi thana. Are. Couple, couple, couple. O jaga bo okhum barna somoy bwswk se rosana. Okhum kaham wngwi tongkha. O colour naithok na? Chini khe, chini tongmani khe kumui colour do. Ase tanai. Ni, tanang, tanang, tanang khe tisi kwrwi kha. Age hai pura gate hai khe kwbangma wngwi tong. Kisa mwsai phunukla. Sebiya tei masa mwsai. Das mate. Omo se kuphur bo kwlaiya na. Obo. Nokho sinai, nokho sinai himano aswk jora phaio kado. Tei sima nokholiya. Takhe kubui nokhola sinai bising. O phone photo bujakna bagwi oro khan jala rw. Khum se kama kama khe bari tongkha oro. Mama, ani swkang kwlaini khe bwdam kwrwi khe. Golap kama kama khe bari tongkha. Kisa habwi naigrana. Colour naithok naithok kana Busumati ani channel ani hereng. Kaisa paikha tei kaisa. Colour naithok naithok. Pa, o golap kwchak le naithok kha. Rose garden. Oh, omo kotor kotor naithok kha. Hwnkhe chwng tabuk nokhor laisinai nogo thanani bagwi. Tini ni vlog o se jora twi nwng sinai. Chajak hwnkhe like, share, comment tei subscribe khaidi. Bai se jora nai tongbai.